Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, aqdui-anr bi ghaqler laf-euq Miqyaer-anr jaceuq kar-eu laer aer-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq deuq pyeuf mae. Gawqjawq gawqdur paw, daema meuq paw jawr-awr daefdzaq luf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr uqduq tanq ma de. Iqnan khawf tiqkawv lof-aer dawqja tiqkhaeq ja-awr, guiqlanq dawq-anr narhaq ma. Maernmr deuq, ardov deuq hawr-eu cawqdeuq-or, mirnan bidov lar-euq garkawv khoerdeuq noeqtaq ma lor. Nawq-anr aqjox-aer noeqnya. Aqdui-anr aqjeq taf-eu ta. Jawrlar ngae, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya nyani daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni naef Saqdaq-euq maershuir tawvler-awr iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae-awr, shir-eu mirkhanq-anr bi ir ni yarkhaq darcaev naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr tiq laf diq nar, tiq laf par sawv cur naeqlaf-euq mae. Noeqtaq ma laq? Miqyaer aqdui-euq irshaq shaq-eu jeq hawr-eu, aqdui-euq shafdawr-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae-eu jeq hawr-eu, Miqyaer aqdui-anr yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu, yarkhaq darcaev taq-eu jeq, yawqjeq navluf-anr yur-awr, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr, Yeqsur Kali-euq khoertav bafdav jir naeq-awr, Yeqsur-euq smrmuiq muiq-eu jeq hawr-eu, Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu, Miqyaer aqyawf Yeqsur-anr khageuf-eu jeq heudeuq hawr-eu, Yeqsur-anr of-eu geur-eu guiqlanq heudeuq yur-awr, aqdui-anr bifnaeq laf-awr, aqdui-anr bimuiq bidzaq lar-euq mae. Aqdui muiqlar dzaqlar-eu mirnae, Yeqsur aqdui-euq yawlaeq yawca, shaqyanq nargawr, iqbax yawjawf pi-awr, lafyaq khoertav aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq zirdamq-anr lawrdan naeqlaf-euq mae. Aqdui muiqlar dzaqlarni Miqyaer Yeqsur-anr aqdui-euq iqbax bipi-awr, iqbax baqdanae Yeqsur bishir-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui mrlaeq-eu tsawrhaq pyeufluf khawf, Miqyaer aqdui-anr tiq laf diq nar, tiq laf sawv cur naeqlaf-eu gar taqngae. Noeqtaq ma laq? Nymq-mr heugar nae nar, aqdui-anr bi ghaqler laf-euq Miqyaer-anr jaceuq kar-eu laer dzawgeuf ma. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 15-anr hawsher. Yawhuiq yawmawr-eu jeq-anr maqaer, baoq yawhuiq yawkhav-eu jeq-anr maqaer, aqyawf luvdov-awr aqcawq khoer nyiq jeq-anr mawrnya ni byacaevni panmaeq naeqlaf-euq mae. Lafyaq baqdanae aqyawf khoer nyiq jeq-anr ghaqler-euq mae. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqdui ghaqler-eu tsawrhaq pyeuflarni, Miqyaer Kali naeq-aer aqmyanluf sheuqghae naeqlaf-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer-eu, aqcawq aqyawf-anr yasiq ni yawsaw jeq yawqgar navluf sawkeuv-ir ni, aqyawf aqdui-anr ghoeluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr bi ghaqler laf-euq Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Miqyaer aqdui-anr aqjeq bi ghaqler laf ta. Aqdui Yeqsur-anr jan nar, naef Saqdaq-anr ghaqler-awr, iqbax lafkhoer yashir-eu jeq-anr ghaqler-awr, mqmaq maqbyav yazir saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, Miqyaer naeq-aer yazir yajawr ler-eu mae. Teumirnae, ghaqler-eu jeular ngae-anr tafler-eu mae. Ghaqler-eu laer aer-eu-aq, yawqjawr navluf ghaqler nya-eu gar aermawf mae. Ghaqler-eu heu aqdui Kali-anr aqjox-aer taf-eu nga. Ghaqler-eu jeq-aq, Yeqsur Kali lafyaq-anr kamq shir-awr ghofdaef lar ngae, naef Saqdaq-anr hawr-eu shir-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Aqcawq khoer nyiq jeq-anr mawrnya ni byacaevni panmaeq naeq-eu mae. Yeqsur Kali lafyaq baqdanae khoer nyiq jeq-anr ghaqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqler-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqjawr navluf ghaqler gar aermawf mae. Yeqsur nae naef Saqdaq-anr hawr-eu shir-eu baoq, naef-eu baoq, iqbax-euq baoq-anr ghaqler-euq nymq-mr 2014 khof byanlar-euq mae. Aqmyan keuvni ghaqler taq laer aernar, mqmaq maqbyav yazir keuvni Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, naef-anr ghaqler-awr naef-anr maqpar guv shir nar, naef-anr maqpar guv shir-eu nar-eu jeq-anr maqpar guv shir khawf ya ghofdaef lar-awr, ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav yajawr mae. Aqdui ghaqkhav mirnae naef-anr ghaqler nya-eu maqngeur-a. ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur jawr paw aqdui pyawq-eu mirnae, taef-aer naef-anr ghaqler nya mae. Yeqsur yawr huiq yawr mawr-eu jeq-anr, baoq yawr huiq yawr khav-eu heu nyiq jeq-anr ghaqler-euq mae laer, Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqyawf aqjox-aer ghaqler taq. Tiqjeq-aq, aqyawf luvdov-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq khoer nyiq jeq-anr bimawr-awr, smr jeq tiqjeq, mq hawr-eu mir-anr mawrni panmaeq naeq-eu mae. Kalizaq-anr aqjox-aer taq-eu nga. Tiq, Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, Kalizaq armur-aq, ghawrmawr pyeuf-eu mae. Nyiq, ghawrmawr-aq, uqduq khar ir gar ya ir mae. Smr, uqduq ghaqler nar-aq, ghawrmawr ghaqler taef-a. Oeq, Kali manq-eu lavlawq-anr jiq nar, Kalizaq khawf manq-eu lavlawq-euq lafkhoer jawr taef-a. Ngaq, naef Saqdaq aqdui Kalizaq deuq-anr manq-eu lavlawq-anr maqbi jiq ni, garma cancan-aer bi shaq mawf-eu mae. Kof, 2 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, Miqyaer ngamaf-anr Kali naeq-aer aqmyanluf yawqjawr navluf sheuqghae naeqlaf luf mae laer aer-eu mae. Siq, Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Yaeq, tiqpov tiqnav shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, noeqngae maqdov jeq keuvle ngae, noeqdui noeqdui-awr, noeqngae maqdov ni tanqyanq taq-awr shaqluf ngae khawf, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ghoeq, Pawrluv hawr-eu Siqlar-anr dzawgeuf-awq. Aqyawfnyaf aqcawq nae nyaef-awr, pafkuv-anr dawv taq ngae, aqjox-aer janr-euq ta. Tiqjeq-iq noeqsur maqdov ni tanqyanq taq-awr jawr-euq nga lor. Maqngeur-a. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr carcar-aer jaceuq-eu mae. Teulof-aer jaceuq luf ngae, aqjeq pyeuflar taq. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 25-anr hawsher. Aqjox-aer nga. Saerghanr tserlar ngae, tiqpov taef-aer mirluv luv duidui lar-awr, pafkuv-euq larghov dawqtawvluf lavpan jir-awr, pafkuv-anr nyaef anr taq-euq tsawrhaq deuq-anr paftaq-euq smrcav dawqtawvluf galaev jir le-eu mae. Pafkuv-euq aqyuif ghaq noeqlar-awr hawngae, pafkuv-euq larghov dawqtawvluf pantaq-eu gar yamawr-awr, pafkuv-anr nyaef anr taq-euq tsawrhaq caevdov jir shaw-euq nga laer noeq-awr, aqyawf aqyawf cawv saef-eu laer, yawqha safluf-eu micaer ghawrdov-eu gar Pawrluv hawr-eu Siqlar mawr-awr, yawkhav-aer aer-awr, Nawq-euq ghawrmawr-anr tiqjeq taqjanr. Ngamaf dawqtawvluf jawrluf ma. Tiqghaq-iq maqcaev byov-a laer aernaeq ngae, pafkuv-euq aqyuif ghaq Pawrluv jawrgar caevghae-awr, yawjuq yuiryuir-aer, Pawrluv-euq maeqshi awbyav-awr uqduq tanq-awr aer-eu, Sanqpaq deuq-or, ngar kakhof-eu jeq yanya ni aqjox-aer yajanr, aqjox-aer yamr ta laer narhaq ngae, Pawrluv aernaeq-euq, Yeqsur Kali-anr jan-awq. Jan nar, nawr maqaer, nawq-euq miqshawr yaq maqaer, dawqtawvluf kakhof-eu jeq ya taef-a laer aernaeq-awr nae, Pawrluv hawr-eu Siqlar aqyawf paeqyaq mayaq-anr guiqlanq dawqkawq maeqnaeq-eu mae. Teungae mir pafkuv-euq aqyuif ghaq Pawrluv hawr-eu Siqlar-anr aqyawf-euq nymr-anr sheuqghae-awr, aqcawq nae diqnar-euq marnar markhaeq dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer tsiqshawr lavshawr naeq-awr lavsav naeq-eu mae. Teulof-aer janrnaeq ghaq ngaejawr, aqyawf paeqyaq mayaq dawqtawvluf ircuf shawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf paeqyaq yawqghaq navluf Yeqsur-anr janlar shaw-euq mae. Pafkuv-euq aqyuif paeqyaq aqyawfnyaf-anr khawqbyawr lavdawv naeq-awr bidzaq bidawr-euq mae. Aqyawfnyaf khawf, aqyawf paeqyaq naeq-aer laqkhaq caer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf paeqyaq Miqyaer-anr janlar-euq mae. Uqbya byalar ngae, sanqpaq yawhuiq deuq yaer deuq-anr khaerghae-awr, pafkuv-euq aqyuif ghaq-anr aqyawfnyaf-anr pyaeqnaeq-awq laer bi aer gaqle-euq mae. Pafkuv-euq aqyuif ghaq dawq khoerdawq Pawrluv-anr aernaeq-eu, Nawnyaf-anr pyaeqnaeq-awq laer sanqpaq yawhuiq deuq dawq bicaf gaqle-euq nga. Nymq-mr dovlar-awr laqkhaq caertavni ghofler-awq laer aernaeq-eu mae. Pawrluv dawqcaf bif le-eu deuq-anr aernaeq-eu, Nganyaf Lormav tsawrhaq khawf, yarkhaq maqdarni nganyaf-anr aqcawq-euq maeqshi diq-awr nae pafkuv-anr dawvnaeq laf-euq mae. Teulof-aer ciqcurni pyaeqnya-eu aqkawq-aq jav te laq. Teulof-aer maqngeur-a. Aqyawfmaf oe-awr nganyaf-anr bisheuq dovle-awq laer aernaeq-awr, parbi cafkhof ler-euq mae. Aqyuif deuq, aqyawfnyaf Lormav tsawrhaq lawhawr nga laer yasiq ngae guv duidui-ir-eu mae. Aqyawfmaf aqyawfnyaf jawrgar oe-awr, ngamaf nae mrbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv khawr-eu Siqlar-anr pafkuv lafkhoer nae sheuqdov naeq-awr nae, nawnyaf meuq heumeuq-anr nae dov-ir laf laer aqyawfmaf shar-eu mae. Pawrluv khawr-eu Siqlar pafkuv-anr nae dovlar-awr, meuq khoermeuq-anr nae dov-ir-awr, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq jawrgar le-awr ghaq bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Pawrluv khawr-eu Siqlar aqnyaf Miqyaer gar mr-euq tiq muiq sar-ir tiq muiq-anr, tiq khanq sar-ir tiq khanq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-eu can ngae, noeqngae maqdov yawdui jeq khawf keuvler, shircuif-anr khawf keuvler-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu tiqjawr-iq maqngaer-a. Yawshaq yawsar maqaer, khar keuvle-eu khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr yatanq puq khawf, aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq yawdaef daef-eu lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv khawr-eu Siqlar uqcif saerghanr coelar ngae, guiqlanq shar-awr carcar Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqjeq pyeuflar taq. Mirluv luv duidui lar-awr, pafkuv-euq nymr ngawqpyav jir paq-aer, coqdzae-ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Teumirnae, pafkuv larghov nyaepan jir-euq mae. Teulof-aer pyeuflar-euq gar pafkuv-euq aqyuif ghaq yamawr ngae, yawqhar yawqha saef-eu laer ghae-eu gar Pawrluv khawr-eu Siqlar mawr-awr nae, teulof-aer taqjanr, ngamaf tiq ghaq-iq maqcaev byov-aq, jawrluf ma laer aernaeq-eu mirnae, maqsaef ni buq-ir-euq mae. Pawrluv aqyawf paeqyaq mayaq dawqtawvluf, kakhof-eu jeq yanya ni guiqlanq dawq maeqnaeq-awr, aqyawf paeqyaq Miqyaer-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Aqdui tsawrhaqzaq yawqha-anr shaqyanq jeq keuvle-awr nae maqngeur nar, Miqyaer daefluf jawrluf-awr ngaq-anr bosav-awr kakhof-eu ghaq nga laer teungae maqngeur nar, maqsiq nya lar-a. Teumirnae tiqpov nav, nawr Miqyaer-anr jan-eu nuima maqanr ngae, Miqyaer nawq-anr khawf yawshaq yawyanq-eu uqduq-anr sheuqtaq nya mae. Teungae nawr noeqpov nar, buq-ir taef-a. Aerkhawf, teungae maqnoeqpov nar, yawshaq khoerjeq nawq-anr maqpar bibuq-ir nya mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqdui Kalizaq deuq-aq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Shaq-eu shar-eu jeq lafkhoer maqaer, khar keuvle-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer maqaer, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer janr-eu, heulof-aer mr-eu aqdui gharduq Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 34 yawnyir 1 khawr 4-anr hawsher, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq maqbi caevler ni, aqmyanluf ngaq-euq khaqmae jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer mr-euq gar-anr ngaq-euq saflar khanqsaer jaev gar aqcawq bikhaeq bikhav-eu deuq yagaq-awr laqkhaq caerluf-ur. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr tiqkawv lof-aer ciqhuiq naeq-awr, tiqkawv lof-aer jaceuq kar-eu. Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr pov ngae, aqyawf ngaq-anr oqtoq naeqlaf-awr, guv-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Saqyaq yanqyaq yawf-anr hawngae, myavpyawq byacaevni byalar-awr, tiqjawr-iq maqya shafdawr-ar. Irsaqyaq deuq kur-eu tersar Sanqpaq Miqyaer narhaq naeq-awr, shaqyanq lafkhoer kakhof dovnaeq-eu mae. Yawf-anr yawzeu baw-eu deuq tiqjawq mqtav ghaqkhaer lofpir le-awr, guvgav lafkhoer nae kadov khofnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Sanqpaq Miqyaer muiq-eu yawmuiq-aer pyaevtser duq-awr, aqyawf-anr tanqsar-eu deuq laqkhaq caer-eu jeq of mae. Yawf-euq tsawrmuiq tsawrjaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awq. Yawf-anr yawzeu, yawf-anr yawzeu khar baw-eu tsawrhaq deuq, khar loq-eu jeq, khar mawf-eu jeq byankhar taef-a. Arlavjaqshir maef gar keuv khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr pov-eu deuq yawmuiq tiqjeq-iq maqjur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-euq garkawv yagaq te. Taqngaer de. Yawmuiq-aer juiruiq taq-awq. Nawq-euq zir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvle ni or or-aer dzawgeuf-awq. Aqdui-anr bi ghaqler laf-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqdui-anr aqjeq bi ghaqler laf ta. Naef Saqdaq-euq baoq, iqbax-euq baoq, shir-eu baoq lafkhoer nae aqdui-anr Yeqsur naeq-aer bi ghaqler naeqlaf-eu mae. Yeqsur Kali naef Saqdaq-anr ghaqler ngae, aqyawf lafyaf-anr kamq shir-awr ghofdaef lar ngae ghaqler-euq mae. Teumirnae, aqdui naeq-anr aqmyan ghaqler ta laer aernar, nawr Yeqsur-anr khaghof-awr janlar-euq khoernan nae naeq-anr ghaqler-eu mae. Yeqsur nawq-euq gharduq ghaqler taq-euq gar mrjir taq-euq nymq-mr 2018 khof byanlar-euq mae. Aerkhawf, nawr maqkhageuf-eu mirnae, naeq-anr maqghaqler nya-aer jawrluf mae. Nawr Yeqsur-anr khageuf ngae nan, Yeqsur nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf ngae nan, nawr naeq-anr ghaqler mae. Teumirnae, nymq-mr keuvni nawr Yeqsur-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, naeq-anr maqghaqler nya-a siq. Iqbax yawyanr lafkhoer, naef-eu baoq lafkhoer, shir-eu dof-eu baoq lafkhoer nawr jawrluf-a siq. Teumirnae, noeqpov noeqpar lar-awr, aryamq tsaq ngae, Yeqsur-anr janlar-awq de. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur. Uqdawq dawq navmaqtser muiq-eu ghaq, uqdawq dawq navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Deuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq uvle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daeqpar-awq, aqkaqzaq gharduq ma laer noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef povpov taqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu muiq-eu, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaerdzae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awr, daefpar-awr, aqkaqyaq gharduq mqmaq laer noeqtsaev-awr, pyurshuir taef-aer povpov taqpar jawr-awr. Nawq Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu muiq-eu, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or.